Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Komori, ndo omba Mnyezi Mngu ike mshilwa wa nono wa handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani, yaridjaanlie uka ngarendo ratimizi mwezi wa Shaabani mtukufu, udjo kana heri na baraka. Mnyezi Mngu yaridjaanlie uka e Ramadhani idjao ngedjo ubala mifungo ya heri, rifunge tsumu ya baraka ya heri, insha Allah. Ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mngu yaripvuwe no wanadamu wa pewu, na ze ajali zidjendao. Watukufu, na mpartage ye message, mpartage ye direct, haukaya wo muswanifu wa direct, ndo wakati urongowa uono uka wanadamu ngwao yapvo, ngwao hudungao. Ndo ngombe Mnyezi Mngu yadjaanlie ho handza hahe Rabbal Alamin, ike hanyu ntsi pia mdjuha wa nono, ike hanyu ntsi pia karitsi maiti, sha ngaridjo uhoma hata hale, ha urendana ndjema, na ubushirana ndjema, na ushukuriana ha ndjema, na uhimiliana ha ndjema, baada ngarendao harumwa mwezi mtukufu, ikao mwezi wa haina mwanadamu Isilamu, ikao ketsi sawa ne mezi mindrwadjina, unu mwezi mdzima harumwa mezi 12, ikao ndo mwezi wa Ramadhani, ikao ye makosa, nizo ikao pia udjo ufanya bo mwanadamu, ngawe na shansi ya usamihilwa, ya uredjei hama nde wakati ikao ndo wakombani ha mdzadze haho, wazala utsona madhambi, utsona makosa. Yo nde mana ridjo mwambiani watukufu, ya ukaya nariombe, mngadjaanlie ye mdjeni uridjilio, o mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mnyezi Mngu yarisamihi, yarihufirilie madhambi, yadjaanlie rifunge tsumu idjo urengwa, rifunge na maha mindji, ho handza he Rabbal Alamin, ranyi makaliboshi mko urirema, ranyi ikao nyi urandza, Mnyezi Mngu nadjaanlie ze tsumu zahatru zirengwa, insha Allah. Mnyezi Mngu yadjaanlie haina mwanadamu ulo harumwa réseaux sociaux, yadji interdise, yadjizie, ho hamba makalima mayi, ba kapvatsi djihadi sha malapvizo, kapvatsi djihadi sha upvwa magozi, harumwa o mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa alaikum salam, Harumia. Kapvatsi idjihadi sha malapvizo, na upvulana sheo, na uwana komba, ya urongowa nayi harumwa réseaux sociaux harumwa mwezi wa Ramadhani. Nyi wanadamu ikao, lo harumwa réseaux sociaux, raka hamba zindji, ho usoni mwa ye mezi mindrwadjina. Wa alaikum salam, Reshe wa heri. Harumwa ye mezi mindrwadjina, haina mndru nadjimefiye, ba haina mndru ngena le kaburi lahahe. Haina mndru ngena le kaburi lahahe. Kapvatsi udjo dja harumwa mwezi wa Ramadhani, yatsune mndru, yapvuwe mndru, yadeye mndru, idje ido hamba ukaya, pvala mimi tsika udeya ha uwana komba, bo Mnyezi Mngu esha tsonga nadeya hasibabu mndru kadha. Wa alaikum salam, Halima wa Kennedy. Yo nde mana mimi, ndjo mwambiani watukufu wa Komori, ntsina ankili hananyi. Mi motro mtiti, mi shababi, ni amini ya ukaya, ntsina ankili hananyi wa Komori. Sha ngamina ye hikima hau le kalima la ulitekeleza, o wadjo unelewa wanelewe, rale djandja harumwa ze sujet zahatru. Partagez le direct, s'il vous plaît. Ndo mwambiani ya ukaya, mndru natsidje pvanu hadi ya mndru yadjo amba ukaya, pvala Mnyezi Mngu ngudjo nelewe mana narongowa nayi, izo ndrabo. Izo ndrabo. Kuna ka waswili ya humba, ngawe harumwa nyumba yaho le kaburi laho, wallahi na Mnyezi Mngu, kuna mba uka pvale mana na, bo Mnyezi Mngu, yaka utsonga nideye mndru twila muno, hani mndru nge dhwamana ne nafsi moya. Wakomori watukufu, na mpartage direct, hau dja rimwambieni ze sujet kadolo nizo, rare djandji ya mbapvi, ngamonao ya ukaya, ngasi pvanu hasibabu ya Mnyezi Mngu. Oui, wase Mohamed, wa alaikum salam, mon frère. Ili riwane, rizambe, nezi change. Eka ipasa harumwa mwezi wa tsumu rambe message djo utsongo wanadamu wasikitiya watabihe, karina uzamba. Sha eka rohamba message avec le respect que ça change, rundre thawabu na fadhila ngaridjo uzamba. Watukufu wa Jamalif, ngamina sujet mbili comme d'habitude. Ikao ze sujet zo mbili zinu, ça va piquer tout le monde. Oui, Ben Cheki Aladine Issoufa. Ça va, mon frère. Ye sujet ya mwando, inu sujet ikao ya shababi mdjeni yambiziwa na mwanamshe, ikao ohanduza wahe mwanamshe ndo watsaha ye ndola. Badala watsaha ye ndola, ye mwanamme kadjaharaya, hakubali, wao wafanya ukumbi, wafanya ukumbi harumwa entsi ya Farantsa, ntsina umwambiyani Marseille, ntsina umwambiyani Paris, wala ntsina hamba Lyon. Haukaya, ye hadisi, owendji ngwadjo idjuwa, hau ngwadjo irambuwa, he événement ikao ndo yadjiri au idjiriyo. Ikao, ye shababi woyi hatsahwa no handuza he mwanamshe, badala yatsahwa ye mwanamshe kadjaka handza ye mdrumme wahahe, mwanamme woyi, boum, avec le respect, monsieur l'emblématique et madame la belle Bella, la charmante, je suis vraiment contente de vous voir là et je suis vraiment fière de vous voir là, parce que ngam amini ya ukaya yapvo mdjuha wa nono, matso mayi kaya mononi, longue vie à vous, couple V, et monsieur l'emblématique, l'homme de grand cœur et de bon cœur, le papa des enfants, l'homme éduqueur qui donne les leçons à tous les enfants du monde. Watukufu, ndo ukaya ye shababi woyi hambiziwa na mwanamshe, iyo nde sujet ya mwando, ika mwanamshe woyi kadjaka handzi mwanamme, sha ngapvo wanaume ma intelligent. Wo ufanya tout pour tout. Hata warambuwa ke mzade woyi. Hasihwa zamvu, wa alaikum salam, Kinaza Allure, ma sœur. Mohamed Ali, wa alaikum salam. Hashindi hadjiramene usoma ula mdrumshe wahe, hata hamramene un vrai yahe mahaba. Haukaya, haini mwanamme ulo incapable, o kadja paro shinda yaramene mdrumshe, hata yamwandza. Sha haini mwanamme intelligent, udjuo mahaba, wo mwanamshe na waswiliya kane makalima na unafiki hata, yo ushinda amramene avec des sentiments logiques. Eza djiri hindri, ye famiyi yahe mwanamshe bande mwana hawo wamumbiza ne mwananyasi wola. Wazaya mna mwana mdzima, wandjiya buhari haukase ila couple, haumenya ila ndola. Wa alaikum salam na Manadhim, haumenya ila ndola. Ula mwanamshe apvasa rizambao, halatse kaseti katsi mwema, he masahiri ne ze nyigangi, uhanduzahe wandiso menya ila ndola, e mwanamshe hatru ngo ndziani nguhuzo. Apvasa ngwandzao e mwanamme ari yatsahe namna ende yatsahe mdrumshe. E mdrumshe hasa halatsa. Eka ramba halatsa, hadjitowa ngudjihuzu. Wa alaikum salam, mama Nasrin. Hadjitowa ngudjihuzu. Wa alaikum salam, ma sœur mama Nadia. Wa alaikum salam, Gaviar Adjal. Ngaridjo hudja releze eza djiri un par un, ne heli wakaudja djuwa lolane, ne heli za waswili, ehe sha kautsonga ye famiyi wandjiye buhari hindri, wandze wakase ndola, jusqu'à ce que apvasa rizambao e mwanamshe nguhuzo, wanu ngwadjo amba nguhuzo dje, oui, nguhuzo ukaya ngu demande mapesa. Oui, mwanama Savahu Asmani, bien sûr. E mahaba yani nga très important. Hauka ngami sûr ka mwanama Savahu Asmani, t'es quelqu'un vraiment de bon cœur et de grand cœur. E mdrumshe waho wo nge contente, nge fière. Wakati ka ngami sûr ka rangu usiku wa mlola, nge harumwa mahaba ukaya parisa un homme sage et tranquille. Ula mwanama Savahu Asmani, t'es un homme sage et tranquille. Vraiment, ikao ngam amini ke mdrumshe waho nge harumwa bardan wa salama, ha makalima mema na mahaba mema. C'est normal si on trouve le temps de parler l'amour et mahaba, on va parler. Watukufu wa Jamalifu, yo nde sujet ya mwando. Wa alaikum salam, Sara Ali. Windo uniparo, andzo nimenye le direct, tsi nyangu. Sujet ya pvili, mwanamshe hatru. Hau wanashe hatru, merci beaucoup, mon frère Swaba. Ikao mwanamshe hatru woyi, nge harumwa entsi ya Tunisie. Mwanamshe hatru woyi, nge harumwa entsi ya Maroc. Mwanamshe hatru woyi, nge harumwa entsi ya Sénégal. Wanu ngwadjo amba hayi, Turam, kartsuhelewa, wikana baya Saidi. Kartsuhelewa. Ngovumbuo midji miraru. Oui, ngamvumbuo midji miraru. Ntsi ndraru. Tunisie, Maroc, Sénégal. Ya mwanamshe hatru tso ika mdzadze wahe maskini. Mdzadze wahe maskini. Baada mdzadze wahe maskini hatowa, hahuzu, hanisha uhuza, hambiha Tunisie yende yasome. Hambiha Sénégal yende yasome. Hambiha Maroc yende yasome. E mwanamshe hatru woyi, ye bazi yahe haina masihu, ngudungo magadla uhenda harumwa bali na uzina na ambiance. Apvasa rizambao, tsi ndaye basi. Ngamina video, ngamina mafoto, ika mwanamshe hatru woyi, magadla wayili ngwamwendeleao. Magadla wayili ngwamwendeleao. Maafrike wayili ngwamwendeleao. Ngwalalao naye, walala naye. Harumwa entsi ya Sénégal, Maroc et Tunisie. Wendji ngwadjo amba Tuna mvumbua mdji mdzima. Je vais mettre la panique harumwa wadzadze wapveho wanashe hatru iho Sénégal. Ika ngwadjo kuwa wana hao, la plupart yahao ngwao sur TikTok, la plupart yahao ngwao Instagram, ngwao djumwa, udjonesa kwatsu amba ukaya wetsi mbe hende yasome ngena cinéma. Wadzadze wao, hau nusu yahe mdzadze wo ihambilwa, hele mwana hahe yaliyo, nele mwana hahe nde mbiyo, sha nyi wadzadze nyi kamwandza mwishiye, nyi kamwandza mwelewe. Wakati ka wanashe hatru walo à l'extérieur, nusu yahao kwatsu dji concentrer, sha heni mdru ulo Sénégal, ulo Tunisie, ulo Maroc, wawa wadjiri majumba, ngwao djumwa, ulala dawo na zawara zahao, haufanya n'importe quoi. Ngamdjo udja ridétailler eheli yahe mwanamshe hatru woyi, hata mdzadze hahe zimpike, hauka mdzadze hahe ngudjuwe hadisi, ngurambuo, sha nguono ya ukaya zila ndrabo. Mdzadze hahe hapveshewa video, haone mwana hahe, ngwambo hari wola tsi ndaye. Na heni mdru ika udjone video ngurambo kawe mdru kadha. Hauka katsudjiri Tunisie basi. Kazidjiriyo harumwa emidji miraru iyo, hau yentsi ndraru izo, hau zentsi zaho pvondze ka wanashe hatru wendji, watolwa wende wasome, wabaki harumwa mzirengo wa bali na ufanya mafitsi harumwa emidji iyo. Ngamdjo udja rongoze mwanamshe hatru woyi, hata mdzadze hahe yaye, hau wadzadze hatru walo Komori, wawarenge wasisi Komori, hauka wakubali wana hao, wamamanipuler wamba ka ngwasomao, na ngwao iho ngwahuzao ziungo zahao, kwatsu dji respecter, kwatsu djistehi, ba hata ngwapvo wanaume hao wa Komori sheo. Watukufu, rane djadja harumwa ze sujet zahangu. Ndo mwambiani ya ukaya, tsiparo fanya message pvanu ya mbaba ikao yasiha vacances, nda yarenga mna mwanamshe, ikao mwanamshe hatru wakasoma université, hende hamenya akili, hende hamenya ye esprit. Finalement, haenshi un mois, deux mois daye naye. Hadja hunu mwanamshe hampara hamwambia nge mziro, hamtsuwa hamba ukaya tsi ndaye. E mwanamshe hamwambia ye nifanye, hadjo djo mbesha mapesa ili yende yahundre solution. E mbaba ola hamrejeter, ridja pvanu rimwatake, rimwatake avec le respect. Karidja mvumbua dzina, karidja vumbua mdji, sha ula mbaba hakrakeha, hauka harambua ka e yarongowa Thuram. E yarongowa Thuram, yapvo ngurambo ukaya j'ai pitié à personne, parce que je suis là pour mes sœurs, et je suis là pour mes mamans comoriens, et je suis là pour ma communauté. Rwane nezembe avec le respect. Ye mbaba hasaisisse. Sha finalement, ngwandzo ye mdrumshe wahahe yatsizidjuwe. Yapvo nyi wanashe wahatru mlo hunu Farantsa, ngamdjo djuwa ni mdru yaka harumwa panique. Ewe tsi nde mdrume wahangu. Ewe tsi nde mdrume wahangu. Mdo djuwa ukaya wendji waho wababa, hau wendji waho wanaume walo hunu Farantsa, la plupart yahao no wendji wahao ngwasao Komori wendo upvitsa makafa, hau mitso wanashe wahatru, bahari walo hula, hayina mdru ngena besoin 10 euros na 20 euros na parfum. Mze wahangu, ngodjo kaya tsi lancer message yahangu, ndja huvumbua dzina. Ngodjo kaya tsi lancer message yahangu, ndja vumbua, alaikum salam, Jamal Nadjia. Ndja vumbua mdji waho, sha tsi lancer message mdrumshe waho kadjaelewa. Sha tsi ufanyia message, tsi wamba ngiyo obligé. Wa alaikum salam, Muni wahe raha. Ngiyo obligé, udji occuper ni mwanamshe wahatru. Alhamdulillah, hasa renge ze engagement, ngudji occuper ni mwanamshe wahatru, ikao hende hambitsi kafa, ikao hende hambitsi kafa, hammenyela wo msomo, sha nyi wanashe wahatru, nyi nde mdjimenyeleyao, wakati kao pvo dje majoriste iho Komori, ha wakati majeur bien, wadja wambaba isani, ngamdwazo ka ngwaona wandru washe manga, ngamkubaliyo wadja walala nanyi, wamrenda nyi zembi, wadja zao, kamtsuelewa ya ukaya, woyi ngupvirwa na ndzia, sha woyi katsubaki. Sha mkubali mdjubani mwa ze piège, sha alhamdulillah, emze wahatru woyi, woyi ndo uni peur. N'importe quoi. Arrête de m'appeler. Ndo mwambiani ya ukaya ye mze wahatru woyi hasara nge engagement yahe mna mwana. Finalement, ngondo ya déclaré ye mwana hahe ikao harimitse mwanamshe wahatru. Baada ngondo ya déclaré. Merci beaucoup, mwanama Stéphane Madi. Baada ngondo ya déclaré mwana harudi harenge za engagement zahe mwanamshe ola, mwanamshe wahatru ikao hende hambitsi kafa na omotro mtiti, ili baada hamenyelo msomo. Wa alaikum salam, Natasha Ali. Omuhimu ye mdrumshe yatsidjuwe. Huwalala, utsibe mwanamshe wahatru kufuru, ye fami wamtsuwa, wanduzahe wamtsuwa, humenyelo msomo, rilance message, hwamba ngodjo kipe naye, kamwambieni ukaya hanipara, hadjeleza, hapveshela marahaba baada ndja mvumbuwa dzina, tsimwambia mi tsido vumbuwa mndru. Alhamdulillahi, ngudjo kipe ni mwanamshe wahatru. Izo ndizo siraka handza. Sha ngwandzo mdrumshe yatsidjuwe. Yapvo la plupart ya wadzadze wendji ani mdru ngudjo do fikiri. Uwo tsi nde wahangu. Uwo tsi nde mdrume wahangu. Na mbaki harumwa panique. Watukufu wa Jamalifu. Rifanya message ya shababi ikao haka handza kartasi, kangamwesheleyao, hadja hanono mitiramu, ntsahe mdru ikao ngudjo mhuliza kartasi. Sho shikomori ndo mwono ukaya ngamdjifitini yao mtraduise, c'est votre problème, woni mlewa wa Mnyezi Mungu, sha tsi mwanadamu. Wa alaikum salam, Rushda Said. C'est que, ani, harumwa ye hadisi yo, tsipara mwanama ikao, tsimweleze hadisi, ya ukaya pvanga mi na mwanama ulo na mapesa, yadjo handza yahundre mba kartasi, alika yafanye pacs, alika yafanye, ya déclaré mwana. E mwanama ola hanambia ukaya Thuram, tsido fikiri ngudjo nria, mais il a joué avec moi. Il a joué avec moi. Wa alaikum salam, Mama Raisa. Eza djiri hindri. Rende rihadisi, ena be mdrumshe wahe nge mdziro. Ngamweshelea we sujet yo kuna yamba pvanu. Sha ngamwambio ne marunda rahundra. Ne faida rahundra. Baada rilance message. Ida nonse mdrumshe wahe nge na mbanku. Wala mbaya fritu, je sais pas, mbaya wade. Sha enda mba ukaye mdrumshe wahe nge mdziro, nge prêt, warenge mapesa, ula hawanika 6000 euros. Comme quoi, wakao hadisi 8000 euros. Rende, ngamweshelea ubanda tsiyamba ye hadisi. Comme quoi wende wabalia reconnaissance ya ndrabo, comme quoi hende ha reconnaisse mwana, haonesa ula mwanamme. Ritowe 6000 euros, rimnika, wadzima nami. Dieu merci, rilindi yazaye hata lihundru kabala zila ndrabo, ula tsi mdru ulo mdziro, sha ula wade, hau ila mbaya friti, ula mbwana ola, hanjuwe mimi Thuram, c'est obligé, ndje nimwatake, baada tsimwatake. Ndja mvumbuwa, sha tsimfanya avertissement, alhamdulillah, e mapesa yatolwa, e mbapvi yasa yatolwa, pvwatolwa 4000 euros, pvwabaki 2000 euros, no usiku yakatowa, hakatowa 6000 euros, pvwaka pvwabaki 2000, ani, 2000 euros, hauka e mapesa piya yakabidi yake 8000 euros. Dieu merci, e mwanamshe wahe ne famiyi yahahe wadjuwe hadisi, waelewe hadisi, wafanya namna hata walikide mapesa, wasa walipvi 4000, pvwabaki 2000, ngwadjo wilipva. Yapvo, baada rirongowa. Oui, de parce que pvanu ngapvwana makaseti wa mdru so bloqué. Mdru hama ndo kwamba tsi dji Nasri Mohamed, we nimfanye. Ngam ani, bo mze, dju, bouge, bo sera, we ngeda huwe. Dégage. Kaseti ya madali, nu madjindru na mada yanu. Kwana usubutu one mdru ndziani wambe pvala mi ndina ufanya commentaire parce que ngwadjo kaya mdru atsudjuwa pvwa yanu piya. Sho ngwadjo kantsa ndo hamba ula bana mafitsi. Comme si j'étais invité dans mon direct. Finalement, alhamdulillah, yapvo rihundru solution. Merci beaucoup. Ngarendao harumwa ze sujet zahatru watukufu. Sujet ya mwando ngarendao husoni mwa e mwanamshe wahatru lo Tunisie. Ngarendao husoni mwa e mwanamshe wahatru lo Maroc. Ngarendao husoni mwa e mwanamshe wahatru ulo Sénégal. Yeka tsivumbuwa ye eze ntsi ndraru izo. Izo nde ze ntsi owana wa Komori haswa haswa ndo wanashe wahatru wafanya mbanu kwamba u bordel wenda mno. U bordel wenda mno. Yo nde mana ravumbuwa emidji miraru iyo. Sha ye message aswili, weyi mdru ulo Tunisie ndo nadzo djeni mrongoze pvanu. Sha ngamdjo tsanganya emidji miraru iyo, ze ntsi ndraru izo, haukaya iho ngapvo massacre ika owanashe wahatru walo Tunisie na Maroc na Sénégal. La plupart yahawo wamba ngwendo wasome. Owadzadze hawo warendeha, wafu matso. Kwatsu yelewa izo wana hawo wazifanyao. Na pvo ngwaonao, ngwadjuwao, ngwarambuwao. Mmono événements zindji zadjiri harimwa emidji ya wanashe wahatru ikao wende hawazi. Wafanya ushafu. She mndru nandzo djeni mrongoze pvanu. Oui, bonjour, mama, kokwa si mama. Netso bloqué mwanama Leblanc. Pvanu mi hwandza nirambwe ze sura, parce que wandru wa mada wanu, wanu ngwadjo, ardjo dware mama be mo ndziani. Watukufu, mwanamshe wahatru tsoyi mdzadze wahe masikini. Mdzadze wahe katsina mba mdru ikao yamlewa, itso tsi nde mna mwana wahe woyi. Ikao woyi mwana mwanamshe, yahundre bac, mdzadze wahe yambiha Tunisie, yambiha Maroc, yambiha Sénégal. E mwanamshe wahatru woyi, hadjihantsi, yatso uyelewa umasikini, ikao mdzadze wahahe kadjalewa mba mdru, itso tsi ndaye. Mdzadze wahe katsina wandru manga, ikao wo msekure iho Sénégal, iho Tunisie mwana. Sha mdzadze hahuzu hane mbandru ya uhuza, ni ya msekure mwana wahe iho Tunisie, iho Maroc, iho Sénégal, ne mwana yake sage. Ne mwana yadjuwe isho yatsahao. Ne mwana maudu yoredjei Komori, yende yasitiri mdzadze wahahe. Wanashe wahatru ngwababaisiwa ohasibabu ndeza 1 mètre na 2 mètres. Wanashe wahatru ngwababaisiwa ohasibabu ndeze Burundi za 1 mètre na 2 mètres zahe magadra. Mwende imo kamtsutsahe sha mtowani, kamtsuhafilihani sha mtowani, sha mbaki hwa mzirengo. Wadzadze hanyu ngwarambuwao, ngwaelewao, sha kwatsudjinika ukaya maudu ye mwana ngudjo hudja na uwade, ngudjo bala sida, yabale uwade utsoka yontsi, hau yangamiziwa ho marumboni, hau yatimiziwa, ngamonao hama iyo mafitsi. Ngamwambio wadzadze wa Komori, walo iho Komori, ikao la plupart wana hanyu, owendji ngwao à l'extérieur, mwambia wende wasome, owendji ngwafanyao mafitsi, ngwafanyao mafitsi. Ngwao iho ngwaendao harumwa bali, ngwao iho ngwatrenao na magadra. Mwanamshe wangu tsoyi ngamina video yahahe. Ye video yahahe haka nde na magadra waili iho Tunisie. Ika video iyo raha kedjaoneha, kedja publielwa, mwombo Mnyezi Mngu itsi publielwa. Amwombo Mnyezi Mngu itsionona wanadamu wendji. Ikao yakao filmé nde mwanamshe waye. E mwanamshe waye nde yakao djifilmé. Nawe mwanamshe Mngazidja. Hakao djifilmé na magadra waili. E magadra ngwarongowao shiwolofu, ye mwanamshe wahatru ngurongoa shikomori yaonese ka ye Mkomori. Ikao nyi wadzadze hatru mlo Komori, namletse ho iye batani mbuheze akili zahanyu. Namletse wana hanyu iho Komori, wasome, hau wangamiye, sha ngwadjoka ngwao harumwa entsi yahawo. Ngana wa déplacer mwapvehe Tunisie, hau Maroc, hau Sénégal, wende wadofanya mafitsi. Heni mdzima apvo ngudjidjuwa, hauka la plupart yahanyu piya wendji. Wendji, ngampvo wanaume wa Komori, walo Tunisie, walo Maroc, walo Sénégal sheo. Hauka ngwaonao izo ikao mfanyao. Kamtsudji respecter. Mwanamshe hama ndawe, ho ndrongo fwe zembi. Ye telefoni yaho nde yakao filmé. Hauka wewe ngodongo filmé magadra, wao kwatsina hata haja. Ye magadra wao kawa filmé wa, wao kwatsina hata haya. Il s'emballe. E yabidi yaone haya ndawe mwanamshe. Sha ngo wa filmé, hudjifilmé, ndo urongoa shikomori bo cinéma. Udo urongoa shikomori. Ya Latwif, wadzadze hangu, nampanse. Wanashe watru wendji wanikwa uaminifu, ikao mwono ka watsulwa ze nguo harumwa réseaux sociaux, ngwao à l'extérieur wamba ngwasomao. Lo mdru ngena mwana yahe nge Komori utsongo mbesheya mali na mali ili yasome. Na pvala nge hula ngutsongo henda mabalini masihu. Nge hula utsongo zungulia mabalini masihu. Nge hula katsulala. Haina wakati walo bal de nuit ngwahundrihao. Iyo ngiyo sawa na Mayotte. Ngamina mwanama uwo hanipara. Yo unipara de temps en temps. 22 heures à 23 heures. Yo urenge risque hanipara batula ngamwandzo udone zidjilio hunu Mayotte, harumwa ze place publique, za ho upiti. Yo unipara, appel vidéo, nda 2000 dje, ralinga, pvala pia ngwandzo ni confirme ka wanu wa Komori. Oui, ma sœur Mama Nizar. Yo utsengelea, nuishiya. Ha? 30 euros. Quoi? Bo tula ngolambo we wa Komori. Aye ngadjo fanya nda pvanda pvanu, ngamdjo hima pvanu. Izo pia ngazidjilio. Sha wao ridjuwa ka wende, wao kwadjenda wende wasome. Sha, o udziro nda wanu wamba ngwao wasome, wenda hula wapvwana umahawo, wa Komori shewo, djuma utsodungana na magadla, na udungana na kabila tsoza, wendji wahawo, ngwadjikomporta comme quoi, hari pvala wo mastari, leo mdzadze Mkomori. Ngurambwe mwana haho, harumwa réseaux sociaux, ya uka we hende yasome, ngono heli ya djibali yawo, ne heli ya pva yawo, ne ze comportement zahahe, na ula mna sheno ndo yasome, ulindwa ni kwa 50 euros na 100 euros par mois, yalipve nyumba ya ulemba hindru, ngono le vazi ya pva yawo, ne le bumba djibali yawo. Oui, mwenye mali Yassine. Wa alaikum salam, mon frère. Izo pia ngamwona, wadzadze hatru kamna dja mdjina de cinéma. Ngamwelewao, ngamrambuwao, ngamdjuwao. Hauka ngamwonao pia wanashe hatru. La plupart yahao wamba ngwao à l'extérieur ngwasomao. Ngamwona heli wadjikomporteo dans les réseaux sociaux. Harumwa ze réseaux sociaux. Ngamwona heli wapvayao. Ngamwona yani, les poda watriyao. Ngamwona ze fond de teint watriyao. Uka ngwadjibaliao d'une manière ya uka wantsi wanazioni. Ngwadjibalia d'une manière uka wotsi wanazioni. Ngwadjibalia d'une manière ya beauté ikao ili wadragewa. Ngwadjibalia d'une manière ikao ili wende wafanye mafitsi. Wa alaikum salam, Mama Souvenir Said. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Wadzadze hatru. Vumia mwana haho humwentsize fundo lo mvuni ya mle. Udjo kaya, heni djo udjiri ngodjo enda iho, odo arenge fundo la umfunge. Rahana urenge mwana haho umbehe Sénégal, umbehe Maroc, umbehe Tunis, ende hula do tambarilwa ne magadla, ne masera lo iho, yadja tulwa wade maudu yamba, e mwana ngena sida. Maudu yamba, e mwana ngena sida. Izo ikao ubidi bo wadzadze hangu, mréveiller. Mwanamshe, yamba ye mna shioni, ulo à l'extérieur usomo, yapvo hende yasome, umona harumwa ze réseaux sociaux, ulo harumwa fond de teint, ulo harumwa tissage, ulo harumwa tout ce qu'il faut. Dans les réseaux nguzino, pvanyinyi kanyi hama, kamtsina akili ya ukaya, e mwana haho, ola hamba ngodo yasome, sha, lizo enda yadunga ndrongo za kiustari. Hende hadungu bumba ikao lo tsi la hatru. Hauka mdru hamba yende yasome, wo hende adjiconcentre na usoma, sha eka hende hadungu ndrongo ikao tsi ndizo. Mwanamshe hatru ikao. Wenge Tunisie, wenge Sénégal, wenge Maroc. Ikao, hakaufanya daye na magadla wa ili Maafrika. Ikao haina mdzima ngodjo subutu wambe il a 2 mètres. Il a 1 mètre. C'est ça ce que vous voulez. Maudu la weyi wambe ngo sokomoni ubale diplôme fantôme. Wambe ngodo fanya mashuhuli. Maudu mla weyi humwambe ngamsao Komori mwende. Mwafanye mashuhuli nanyi mwende iho mhoboleza mbani. Mnyezi Mngu naripvwene shari shahanyu. Mke wanadamu massage, mdodjuwa kamtolwa mdje msome. Mdru natsende andza yarwariye daraja tsoniyo. Mwende à l'extérieur mwambe ngamdo mwasome. Mdiwaza ukaya pvanu ngamlindwao neze famille. Pvanu mpulwa. Pvanu mdzadze haho nguhuzo nge hahupvesha mba hindru. Hahupvesha ye mali bwa he nyumba. Mdzadze haho nguhuzo nge hahupvesha ya, hahupvesha ili djo hulumba hindru huli, sha mdzadze haho nge Komori, katsina ndrongo zahe, nguhusaidiyo, nguhupvesheyo, na pvala we ngotsongo hula ze nguo luxe, ngotsongo dunga wandru wenda mo balini, ngotsongo dunga wandru, udjo udja, maman, je suis tranquille, maman, envoyez-moi l'argent de loyer. N'importe quoi. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Ye video iyo ka mdzadze haho hayiwono ngudjo fa ha crise. Mdzadze haho hawono video baada ngawe balini. Ngozino dawena, na pvo hukantsi hukahunwa. Iyo ndo mdzadze haho yaona. Sha mdzadze haho katsu amini. Ye beauté wayitria, ne heli wapvaya, mdzadze haho katsu amini ka ndawe. Tsimwambiya angaliya ndru mama. Regardez bien, c'est ta fille. Wo ndaye. Sha alhamdulillah. Ye video ya utshafu yo mdzadze hadjorambwa ukaya haka hado djizume ye mwanamshe. Hado zume heli ni yo djiheze ze suraya. Na utowa ulime na tsenga. Hado zume heli yo djiheza hunu. Yo pvenua ze Burundi zahe mabwana wala. Badi vraiment, sha kweli, désolé. Nyandro ngamba ukaya uradji ndo muone. Tsi amini. Tsi amini. Ka mwanamshe, désolé wadzadze hangu. L'espace intime ila, ila place élargie. J'accepte. Hotsuona mna nyandro ngawa mwanamshe. Yashinde ya assume matshendzi wayili. Madu, mabwabwa. Wapvawa 1 mètre na 2 mètres, yashinde ya assume ya Latwif. Maudu kudjo subuti yambe. Ngamdjo mdru hama ndo nimlole nende naelele, nende natsunge. Na pvanu nyinyi mbwa hamwe nde mwatsahe madiplôme. Mbwa hamwe nde mwatsahe madiplôme. Mhundru ze bac zahanyu. Hohenda mwadjitranquilliser mkentsi msome. Mwende iho ngamdjo kufanya nguo za utshafu. Balini, balini, balini. Ya Latwif. Heni yadjone video yo hadjo latse kaseti. Badi mzade we msharishi. Badi mzade we sharishi. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike mwiso mwema. Wadzadze wangu mlo Komori. Mdru natsike ntsi wado isha fikira zahe mwanahe. Bo madjau na mtundu wana hanyu. Na mtundu wana hanyu. Wana hanyu ngwafanyao mafitsi, wanawashe. Wana hanyu ngwa l'extérieur ngwafanyao mafitsi. Wana hanyu ngwa l'extérieur ngwapvumaha. Wana hanyu ngwa l'extérieur ngwadjihuzao. Wana hanyu ngwa l'extérieur ngwafanyao ndrongo vikao za utukia. Kwatsu respectwa na umaha wa Komori. Wendji ngwendao wado huze masihu. Harumwa ze ntsi za izo amba ngwasomao. Mwanamshe hama ndo ingodjo mwona. Yakentsi. Na ntsenga na batani. Dans les réseaux sociaux. Wadi wazo wa Komori. Hari ye bazi yaho Mafrika. Oui, Salim Samir. Mnyezi Mungu narihifadhwi si wanaume wa Komori. Pvoka pvanu mdru ngupasika we mdrumshe. Na pvala finalement ngodjo kodja wone video yahahe. Ikao ngu assume. Mbe mbili na mbe nne. Zindjiyo pvanu pvwadzima. Maudu tula mwa yetshe kana utsoni ha sinema. Yo nde mana wendji watsu hantswa mwedani. Yo nde mana wendji watsu hantsiwa no wanwashe hawo. Wa alaikum salam Bahia. Ndo ukaya ngamwandzao ze mashini. Ngamwandzao ze mashini. Wendji wahawo wo uhula ze mashini za vibration. Wado djiexciter na udjiangamiza. Maudu ngodjo parisa tulamu. Ye mna 5 minutes wahahe. Ushinde umwassume. Ngodjo hamba no kutsushinda. Parce que ngampréféreo ze mashini zahema ye magadra ikao ngwaona 1 mètre na 2 mètres wadjo mwangamiza. Ngamwambe nyi wadzadze wangu mlo Komori. Na nyi wadzadze ikao wana hanyu mwapve à l'extérieur ndo wasome. Na mtundu wana hanyu be wendji kwatsusoma. Na mtundu wana hanyu wanawashe be wendji kwatsusoma. O wendji ngwadjangamizao. E mwanamshe hatru imna mwanamshe ikao mdru kadjadjo hisi. Mdzadze wahe nge Komori, ngumfanyo tout ce qu'il faut, ngufanyo ni za ufanya. Na tso yende hafanya video, ikao ndaye wayetshe, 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 nde yakao djifilme. Ngudjifilme ze suraya, hafilme wanaume wayili ze suraya. Oui, ma sœur mwana bahati. Ngudjifilme wendjiyao, hadjifilme ze suraya. Makolosi wayili wadu, matshendzi wa makundwe, na 1 mètre na 2 mètres, nguzassume hama mafitsi. Na udorongoa shikomori n'importe quoi. Laissez notre langue tranquille. T'es avec les gars là, parle le wolof ou parle en français. Laissez-nous tranquille. Dje ukentsi boma, je suis malade, na pvala ula unafiki. Pvanu tsilala, na pvala ngende na le gadro dingoni. T'es où ma fille ? Je suis à la maison, na pvala ngondziani hungu tsogwenda mbio ya Latwif. Ya Latwif, wadzadze hangu, na mtundu wana hanyu, yeka waniengejwe mambali. Ngono walo hunu Farantsa mdru atso uwawaza. Ha, ngena be wandru walo Tunisie na Sénégal na Maroc. Ngono wanu walo sur place, warongoza wontso uwawaza. Ngena be mdru ulo Tunisie na Maroc na Sénégal. Wada ndjuka wawaza. Wewe madima. Wada ndjuka wawaza. Mbeyi za makaseti. Watso ustehi. Watso udjuwa ka watolwa hao masikini. Watso udjuwa ka watolwa hao fukara. Watso udjuwa ka watolwa wende wasome. Ili wadjuwa toze famiyi zahao mihono ntsingoni. Na wenda iwafanya umafitsi. Na wenda watso udjirespecte. Watso uyesheleya ze taabu za watowa. Watso uyesheleya umasikini, wadisosomesa rangu CP1, hata hudja collège, hata hudja lycée, hata hudja université. Wadja fanya mafitsi. Wadzadze hangu. Eka kamdjabuha ze esprit zahanyu. Mwatundu wana hanyu. Ye mapesa mwapvesha wandru walipve ze nyumba, wao ngwatsongo hula bange uvura. Ye mapesa mwapvesha wandru wahule ze nyumba, ngwatsongo hula mvinyo uhunwa. Ye mapesa mwalipva wandru wahule ze nyumba, ngwatsongo enda mobalino ndo kadona magata. Ngamdjo harumwa ye sujet ya pvili. Ndo omba Mnyezi Mungu ye video yahe mwanamshe hatru woyi itsilawe. Hauka ili yaka ufilme harumwa telefone yahahe. Hauka ika ilawa, iyo nde video idjo ka dolane, idjo upiku pia ze video za ushamfu, za wanashe wa Komori zatsambazwa dans le réseau. Hauka inu ngiyo na miracle. Ye video iyo ngepvira harumwa frontière impossible. Ngono miracle ya uka woyi ha assume. Mdzadze hahe yona ngudjo faha crise. Ne mdzadze ngudjiniko twamaya ya ukaya, e mwana hangu ngusomo. E mwana hangu katsufanya dja. Na mdo watunda dans le réseau comment o wana hanyu wadjicomporte o. O wangwa ngwasomao. E ngwavayao dje. E ngwao dje. E ngwadjibaliao dje. Fondete, tissage, couleur ngwadjina. Ika ngwadja kwadjibaliya Komori. Izo kamtsushinda mwadjinika akili. Kamtsushinda mwadjinika akili bo wadzadze hangu. Mwanamshe hangu. Mi tsi nde udjo ka upublie. Nane yanike video. Re video waka hunwa mvinyo. Ye masihu. Harumwa boîte de nuit. Yo mdzadze haho ngeniyo. Yo désolé. Yo mi nde napveshiya mama haho. Tsimpveshiya soli tsimsoulage. Tsi nde tsimwambiya ya ukaya. Sha idjo kiri katsi ndaye. Parce que je pensais à la santé de ta maman. Ika haono pvanu yadjoka uconfirme ka ndawe. Ye video yaho ushamfu, waka ufanya ndawe ne magadra mayili. Yo tsimwambiye mwanadamu ikao, yaniriyayo. Tsimwambiye video niyo iwone, yangala nono hamba raha tsamba ika hilawa. Eka video yo ilawa, ngamdjo afficher. Hauka mimi ntsina witowa. Tsi oser. Parce que ça va faire mal à tous les Comoriens. Hauka yao massacre ne motro wo ha assumer. C'est-à-dire, hakana mvura hane magadra. Ne magadra wao izo, yao, ani izo mbe. Madjini ya wanadamu. Nayi hawashindi. Ngaridjo harumwa e deuxième message. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Yaho wanashe hatru walo à l'extérieur wasomao. Waelewe ya ukaya izo wafanyao ngarizidjuwao. O ushamfu wafanyao ngarizidjuwao. Wado fikiri wawazaya. Wado fikiri wawaruma. Wado fikiri midji yahao. Warentsi o mdjendo ne batani. Deuxième sujet. Woyi shababi ikao. Woyi shababi ikao. Yanikiwa mdrumshe. Ikao tsi wa mdji mdzima. Baada yanikiwa mdrumshe. Hatsaha halole mwanamshe. Désolé, nomba madji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa alaykum salam, ma sœur Sima Helinam. E shababi woyi hatsahwa ne famiyi yahe mwanamshe, ili yende yalole mwana hawo. Shababi woyi ha accepte. Ho accepte, wende ndola ifanyishiha, e mwanamshe kadja kahandza e mwanamme. Watrie halali, wadja wafanya ukumbi. Kadja kahandza e mwanamme. Sha ngapvo wanaume ma intelligent, ma capable, wa ushinda waramene mdrumshe à la raison. Wa ushinda waramene mdrumshe ha mahaba, ha makalima marahafu, ha nyandzo, na regard magique. Oui, Oustad Hosni, mes respects. Wa alaykum salam, mon frère. Avec le respect. E mwananyasi woyi hambizwa na mwanamshe ikao mwanamshe, il était très difficile, haukaya hamanipulewa no wamzaya yakubali, yalolwa ne mwananyasi ikao mwananyasi woyi weye mdjeni. Weye mdjeni ani wo wa Komori, sha utsi mdji mdzima, utsi région ndzima. O ukumbi ufanyishiha. Ye shababi hatowe mahaba ne ze nyandzo pour ramener la fille. Parce que ngapvo ikao si ngasi ma capable. Ngapvo si ikao ngasi ma capable. Rishinde riramener mdrumshe yake amoureuse. Oui, Abdou Madi. Ili mdrumshe yaelewe ye valeur, ye fasiri ya mahaba, ye fasiri ya amour, nyandzo. Wende wambiziwa wafanya ukumbi. Badala wambiziwa wafanya ukumbi, hakade ne mdrumshe wahe, hashindi haramener mdrumshe à la raison, e mdrumshe hatombe amoureuse à 100%. Na mwangalie famille ya pewu. Famille ya pewu. Ikao wanu ndo watsahe mwanamme. Waeleze mwana hawo tsokubali. Rifanye ukumbi. Izo pia mbiye mwana. Ye mwanamme pvahe, hakadjona capable ya ushinda ya draguer mwanamshe hata ili yake mdrumshe ha 100%. Hashindi ye ndola ifanyishiha. Wafanyishiha ukumbi, watsanganyiha, wafanya tout ce qu'il faut, halole ola mwanamshe, hende hata mwanamshe hafu haye. Katsuona, katsuishiya. Bale ye mwanamshe hafa haye, ye famille wandjiya roho mbi, hasibabu hari mwana hawo katsuwanika mapesa. Wakati la watowa ze griffes, wadiwaza le kiesi la mapesa walirongoa salini, wadiswambiye mwana hawo, ketsubidi, e mdrume waho zaidi unaye, be mdrume waho we ngaridja kaudjuwa, pvanu we mdjeni, we mwana wada, n'importe quoi. N'importe quoi. Vous êtes vraiment des gens vraiment malades. O wakati yaka ufanya ukumbi, mumdje mumwambiye mwana hanyu yamwandze. Kamdjaona ya uka waye mdjeni. She mwana hanyu baanda ha accepter, ngende ne mdrume wahahe, nde mwambo ka wo mdjeni. Be mwana hanyu kamtsuhundra mapesa, some mwana hanyu. Wadzadze hangu na mdo kinaya. Mrentsi ze sinema. Leo mdru yokana mwana hamnika mdrume, ye mwana yo upva mdzadze wahe mba hindru ha mahaba. Wa alaikum salam Samira Mohamed Ali. Ye mwana yo upva mdzadze wahe mba hindru ha mahaba na nyandzo. Sha mdja mdjiya roho mbi ba hari mwana hanyu rangu siku yalolwa, katsumpvani mba hindru ya Latwifu, ba mzuya mdore nga yeresa. Ba mzuya mdore nge mna riyali wahahe. Finalement, mkaudjuwe ke mwana hanyu katsuandze mwanamme, yapvo ukumbi wafanyishiha, e mwana hanyu ngudjo te mdrume nde zahe. E mwanamme Mngu hadjaaliya ye malin. Ye vraiment, il est au top. Hashindi haramener mdrumshe ha mahaba. Hauka ngapvo wanaume makawakibu. Okwadju hadisi za wandru washe. Okwadju tsesa wandru washe. Mdrume ye uka comédie osome mdrumshe. Comédie comment ? Il faut faire tout pour faire rigoler à ta femme. Il faut faire tout pour faire chanter, que ta femme soit contente. Il faut faire tout que ta femme soit vraiment tranquille dans son foyer. Wasi pvala, baanda kwatsushinda wawamanisa, ngari aminio ka izo nyi gangi nde zaka wamanisa. Eza djiri hindru watukufu. Ola mwanamshe hatomba enceinte, hadja haza mna mwana. Rangu usiku mwanamshe, iyo ngiyo sawa ne sujet ye mdzadze. Iyo ngiyo sawa ye sujet ye mdzadze yasa Komori, yadja hundre mwanahe hambiziwa, mbaba he mwanamshe hambize mwanahe na mdrume, mdzadze nda hule nda fanya masahiri, yadjo nda one he mwanahe, yadja djuse mwanamme ola muo. Ngamweshelea upiye sujet yo tsiyamba. Hasi Komori, ngadja kandze mwanahe yalolwa. Ye mdzadze hosa Komori. Hadjuwa ke mwanahe hasa hambizwa na mwanamme. Ye mdzadze he mwanamshe, ye mbaba he mwanamshe haono ukana ntowe zina, ye mwana hangu nimumbize na mwanamme woyi. Hawamumbiza, ola mdzadze baada kadja kahandza, hasi hule nda bala masahiri, hodja hunu direct, hadjuwa mahala ni mwanahe yaliyo, hohenda hula, eka ngamwesheleyao, hohenda dahoni. Ye mwanamme halatse kaseti nge daho. Nge harumwa ze pande za gezi kutsongo lala, utsongo kantsi mo ndziani. Hadjuswa muo. Ye mwanamshe hende nge baina al-mashriq wal-magharibi kwatsuone mwana hawo. Ye mwanamme halatse kaseti, mdru ngufikiri ola gadra, na pvasa na lo wo Mkomori. Yo tsiyamba pvanu hadisi. Bahi yinu, ye mdzadze baanda wahimile mwana hawo hawamenyele ndola, ne mwana hawo wi mama. Ngamwesheleyao, masha Allah. Haumenyele ndola, wende harumwa masahiri, imana ramba masahiri hindri. ngamdjo. Imana ramba masahiri. Ola mwanamme, hende haone mdrumshe wahahe hondani, yo mremeya. Baada haone mdrumshe wahahe yo mremeya na ula katsi waye ya Latwifu. Pvale mdrumshe wahahe rangu usiku. Ye ndo landiso tulwa msadjadja. Ye famiyi yahe watsulala. Wandjiya na usiha. Wandzo wamenye ndola. Warambwe ke mwana hawo katsona katsuishiya. Pvale mwanamshe hende hangamiziwe maesha no umuluku. Ye mdrumme wahe yo henda hazini. Ngutsongo bala wanaume hudja hondani womnika mapesa yelala nao. Ngutsobala wanaume, ra Wakomori, ra wadjeni, ye mdrumme yo hamba ngondo hazini, hawabaliya hudjo ndani, hadorenga mapesa. Ola mdrumme baada hadja djioneleya, e mdrumshe kadjashinda résister, hamwambiye mdrumme wahe ya ukaya, je sais pas, mais mi uzifanya ndjaharaya, ngamwandzo nswamihi na mi ntsina ushinda ndziye. Le nde kalima yambiye mdrumme wahahe ntsina ushinda ndziye. Yapvo hayini mdru ulo na ankili na hikima, ngurambo ya ukaya, ye famiyi yahe mdzadze we mwana hawo itsi nde heli yakaya, wamenye maesha. Ye mwanamme kadjadjo shinda yabaki, watukufu. Ye mwanamme kadjadjo shinda yabaki. Ngiyo obligé yadjuhe yatrawe. Mdru yadje parise mdrumshe wahahe, hadi mdrumshe amconfirmer uka c'est pas la première fois, na ikana ushinda yaziye, c'est obligé yadjuhe yatrawe. E pvanu wandru wakaudjuwa ukaya ula haulwa wa hindru. Apvasa rizambao nguhuzo hondziani. Ye famiyi watsaha namna, wauramene mwana hawo, yaredjeyi à la raison. Warambwe ke mwana hawo nguhuzo, hauka ngapvo wandru mdjini, wo umrenga, wo umhiba, wo umnika mapesa wamrenge, ika obligé wambiye, ye famiyi watundu, wahundru ukaya izo ndizo wafanya. Wende ngwatsahwe mwanamme, hale mwanamme yende yaredjeyi mdrumshe, n'importe quoi. Hari ye mdrumme yaredjeyi yende yatsahe mdrumshe. Pvo nyi mdjuhamo. Mwende mmenye mwana hanyu maesha. Yaka tranquille dans son coin, avec son mari, avec la tranquillité. Wazaya mna mwana, wakauyeshi normal. Mwandjiya fikira mbi, mana naye, ba we tsi mwa mdjini, ibidi ulola mdru mwa mdjini, yadje yahulole, ba wo mdjeni, uwo djau, rangu suku yahulola, kutsuni baba hinu mdzadze haho. Yapvo hani mdru haile waka wo ndani, nyinyi mwangamize mwana hanyu. Halafu apvasa ngamono ka ngiyo trop tard mwana hanyu nge yuho ngutsongo huza. Hakaza pvanu habaliya ye wandzo nadje, ye wandzo nadje. Ngamwandzo mwambiye mwanamme hari yaredjeyi. Finalement mdofanya menace. Il faut uredjeyi ufanye hata uredjeyi mdrumshe waho, ulele ne mwana, ba katsudjuwa za mwana hindri. Nyi nde mwamuwa. Wanadamu wa pewu. Nyi nde mwamuwa. He wadzadze. Wadzadze hangu. Mnyezi Mngu katsiradhi. Mnyezi Mngu katsiradhi bo wadzadze hangu. Ye mwana hanyu haka tranquille avec son mari. Mdja mdjuha bari mdrumme ye mdjeni. Mdja mdjuha bari mdrumme ye mdjeni. Finalement, mwatsambaze, ye mdrumme, e mwanamshe, ya décourager ne mdrumme, ye mdrumme ndahundre mdrumshe wahe ho ndani, pviyalo nde na mwanamme yalalo naye, finalement mwanamshe hamwambiya ukaya chéri, je peux pas arrêter ça et c'est pas la première fois, et je sais pas ce qui m'arrive, ntsudjuwa zanihundra, ntsudjuwa zanidjiliya, na mi ntsina ushinda ndziye. E mwanamme yarambwa ya ukaya, pvane mdrumshe wahe katsupvendza, ntsi nde ne mdrumshe wahe yakaya. Ne mdrumme harambwa ukaya baanda, nyi famiyi mdjiya pvo hari, na weyi mrafanya ukumbi, mwandzo mwamanise, yalola mdru mwa mdjini, finalement, e mwana hanyu, hadjuha hayeuha, ngo ndziyani nguhuzo, ngubalo mapvano, ngwambo ngamhuzo, yolo na mapesa nadje. Mdo hamba ngamwandzo mwanamme yaredjeyi. Mdo hamba ngamwandzo mwanamme yaredjeyi. Na mwende mwabutuwe mwana hanyu, ba nyi nde mwamuwa. Nyi nde mwamwangamiza. Ye mwana hanyu haka tranquille ne mdrumme. Sha baada mkandza ukumbi, mkandza kiasi la mapesa, mlihundru, ngamwandzo heni mna riali mwana djo hundra, nde ne mdrumme ndo mnikani. Yo nde kaudja ikiya djani. E mwana hanyu kadjaka umwandze mdrumme weyi, nyi nde mwaka umwambiya, nyi nde mwaka umdjiya mfanye tout pour tout, hata e mwana hanyu yasame mwanamme weyi, hata yamlole, e mwanamme pvahe tsi cinéma, weyi mwanamme ikao ye romantique. C'est quelqu'un qui sait parler. Parce que le problème de nous, les Comoriens, les hommes comoriens, on ne sait pas ce que ça veut dire parole doux. On ne connaît pas les mots doux d'amour. Si karidji wa encadrer mdrumshe ha makalima. Si karidji urongoza mdrumshe ha makalima ya sukari na ndjizi. Si urongoza mdrumshe. Shi bizarre. Ye mwanamme we hashindi ha ramener sa femme. Le moment que mdrumshe kadjaka amoureuse. Hashindi hamledjeze matso. Hashindi hamnika maparoli ya ki dhahabu na fedha. E mdrumshe haramba ukaya, un homme amoureux ou un homme capable, c'est l'homme qui parle à sa femme d'une manière romantique. D'une manière romantique, de la ramener envers de l'amour. Hashindi. Sha pvasa kana ushinda wakati ka mdrumshe katsudjitarumu. Kana ushinda wakati ka mdrumshe katsi waye. Mdzadze mwana ndjiya ankili, na mrentsi wana hanyu neze couple zahawo, na mrentsi wana hanyu no wandru waume hawo, mwanika wandru waume na mlawe pvo hari, mbaki nda nyinyi wa baba hatru, myeshi nda nyinyi wa baba hatru, mrentsi upewu. Be kazi no wa baba hatru mkaudo fanyiwazo, nda nyinyi wa baba hatru kamdjadjuwa suli pvanu. Sha mrenge mali mtrendeza. Mrenge mali mtrendeza bo wadzadze hangu. Yo tsi makalima mayindji ndjo subuti ni makeni respect. Sha na mweshele yo djoka hwenda. Mdzadze na haki, mwana na haki. Mdzadze na haki, mwana na haki. Mbaba na haki, mwana na haki. Wakati waloze mwana haho yalude na mdrume kutsina droit undje pvo hari. Pvanga mfiki uka pvanga mtsungu handza mtsudo hundra faida wanyishe. Epvanu yaze mwana meka hundru faida. Pvanu mdzadze wangu handzaya ndje ndotseya. Ndore mano djiriwa. Ha mdzadze wangu handzaya. Ili ndje nimlele. Pvo yanlela. Nimwandze pvo yanandziza. Nandze ne mdrumshe hangu no wana. Izo piya kamtsuziona bo wadzadze hangu. Kamliya iho ridjoka hwenda. Hewe, mdiwaze maiti. Mdiwaza kala kali mauti eka dolaha. Ye maiti kaidolaha. Ngamdjiya pvo hari ha urumia nyigangi mwende hata mmenyelo wana hanyu, mwangamizo wana hanyu, mwatoha harumwa ze ndola, mdje mke zizani, mdje mke fitna, mdje mke polémique, ili wangamizo wana hanyu. Ye mwana haho hapvasa tsuo, ngwandzo mdrume yamredjeyi, kana uredjeyi. Wala ndjadjuwa enda tani mwambiya redjeyi, hadjuwa mo. Yenda dunge mdru ulo mo, ulo ndziani huzo. C'est vrai. Imana lo, ndawe bo mdzadze baada humowa. Ndawe bo mdzadze baada humwangamiza. Mnyezi Mungu naripvoneshe sha wadzadze wana hitima. Mnyezi Mungu naripvoneshe sha wadzadze watsowe mezitswa. Subhanallah. Ya Rabbi, nikuwe wadzadze hatru imani, warengeze ze roho, wake massage, waelewe iho ridjoka hwenda, warentsi warenga mali na faida nafsia, wadole waka sheo c'est important, sheo c'est important, rahana mapesa, ubinadamu c'est important, rahana mapesa, mli mendji, mrumia mendji, ye mwaswili ndahu, ye mwende ndahu. Oui, mon frère Abdou Mahdi, merci beaucoup, Inch'Allah, à nous tous. Ya Rabbi, ngamwambiye shababi woyi. Si tu auras le courage, ou tu as le courage, bo Mnyezi Mungu yadjo djaaliya, ushinde, wane komba yinu. Fanya niza ufanya, mon frère. Essayez, s'il te plaît. Va aller voir ta femme. Même si kuna ka umredjeyi, va faire, enda fanya niza ufanya hata umredjeze esprit. Fanya hata uredjeye mdrumshe haho, umredjeze esprit, parce que hudjuwa ke mdrumshe tsi ndeheli yakaya. Ye mdrumshe ngadjaka uhandzo akatambiziwa nawe, sha hushindi humramene hata nguhandzo. Ye famiyi yahahe nde wandjiya wamenya, na pvo hufanya ukumbi, we mdjeni, sha baanda wandjiya wamenye, wambiye mwana mane nawe, mbiye mwana haharaya, sha udja uhundre mdrumshe, nguhutrompe, ngurongo wandru, ngurongo mapesa, kadja hudzishi amba, c'est vrai, je le fais, chérie. C'est vrai, mi uhutrompe, mi urenga mapesa, na mi ntsina uziya, yapvo ndo djoka ye mdrumshe katsi mwema. Hauka mdrumshe utso mwema kadja djwambiye mdrumshe hukaya, e mdrume eka mi uhutrompe. Raili humwono he matso, ujustifie. Fanya niza ufanya, mon frère. C'est pas pour ses parents. C'est la maman de ta fille. Fanya niza ufanya ndo wamtsahe mhadisi. Wa alaikum salam, amani na usalama. Enda tsahe mdrumshe haho, ye mtwalaka haho. Umwambiye, umwendre namna, umweleze ubinadamu, umwombele dua, utsahe wandru wamzunguwe. Haukaya nyigangi nafanyiwa hata she kun fayakun ye mdzima Mnyezi Mungu. Wallahi mdrumshe haho yaredjeyi heli yakaya. Daika utsudjo mredjeyi, sha fanya uhadisi ndawe naye, hata yaziye. Hata yaziye. Parce que wo katsupvendza, wa mzado wa muwa. Mdzadze hahe wamwangamiza, wadzadze hangu. Yewe, masikini yaho, wende mwana haho, wamzaya, wamloza, wamzinisa, yadjibiza wandru, yatsuka handze mdrume, ye mdrume afanya hata mwana mwandzao, ukaudja undjiye bo mdzadze, ye hasara ihudjiliya, hundjiya haumenye ndola, Mnyezi Mungu, ani, ngudjo hupinise, wakati ka mwana haho heli yaliyo c'est à cause de toi. Heli mwana haho yaliyo c'est à cause de toi. Parce que t'as pas voir le bon cœur d'une mère. Vous aimez de profiter les gens. Vous aimez de profiter les gens. Ngamwandzo mprofite ma faibles, mprofite wanadamu, hasibabu intérêt personnel, ngamdiwaza ukaya, e mwana haho ngudjo enshi harumwa mashaka, e mwana haho nge unu Marseille nguzunguliyo, ngwandzo 20 euros na 30 euros. Hudiwaza ukaya ye ajali nda umdzadze, heze nyiga ngine masahili, baada manane mdrume, manane mdrume, baada mwana katsu hubamba hindru, hudiwaza le kiesi la mapesa walirenga usiku wa hukumbi. Watukufu, ça fait vraiment mal, wallah. Wadzadze hangu, namweshelele dandzi la mezi shenda mwatabiha. Namwesheleye ye 9 mois de souffrance que vous avez souffert de nous garder dans vos ventres. Pensez un peu. Arrête de penser le matériel. Arrête de penser l'argent qui n'a pas de valeur. Il a des valeurs dans ce bas monde, mais devant Dieu, c'est les bienfaits plus que les malfaiteurs, s'il vous plaît. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema handza ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo kana heri hunu duniani na akhira. Mnyezi Mungu arengeze ze famille zahatru, arengeze ze roho. Parce que ça fait mal. Mon frère, fais tout pour tout pour retourner. Va chercher ta femme. Va parler avec elle. Ça se pourrait qu'elle va changer quand c'est toi qui as parlé avec. Essayez. Hata mpaka leo watukufu. Karina ubaki pvanu hata hali. Wala karina urenga appel. Sha ndo mwambeni ukana rizidishe ze dua. Rombele wanashe watru ze dua. Wadzadze watru wakinayi ze roho. Ze roho zahawo wake massage. Warantsi ze intérêt personnel. Warantsi ze faida nafsia. Watsongo wana. Wontsi pia wadjuha watrawa. O wana wadungu magadra. O wana wadungu masakalava. O wana wadungu madjini. Ngwatsogo henda mbio. Izo zontsi pia sababu wadzadze hawo. Ngwandzo wandjie harumwa ze couple. Wangamizo wana. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Yarengeze wadzadze watru ze roho. Wadodjuwa ya ukaya mwana mdru kamdjia nayi. Wala mwana mdru kamsubia. Sheni wakati wamnika mdrume. E responsable nde mdrume aisha sababu mdzadze. Hata mpaka leo, longue vie à vous. Mnyezi Mungu ngudjo imani, yanike wabaki imani, yarengeze imani, yadjaanlie rike wanadamu massage, ye tsumu idjao, ike tsumu ya urenkeza, ya uronkoza, ridiwaze zembi, ridiwaze ze taabu. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo kana heri hunu duniani na akhira, yatowe haina mwanadamu ulo na roho mbi, na upeo harumwa nafsi mo yahe, dodjuwa ya ukaya hewe, twama ya mdru mwana, mwana haho, nyigangi udjuwa ukauha, ngodjuwa udhumani ya ndjema na pvala ngazi ndo zarende nayi, hata mpaka leo, boum! Longue vie à vous, inshallah. Rema kaliboshi, watsu makaliboshi, Mnyezi Mungu ngudjo rihifadhi, yarihifadhi hasontsi pia handza ya Mnyezi Mungu.